Алатай гьафтедин киш юкъуз, яни 25 лагьай августдиз, муниципальный райондин администрацияда Дагъустан Республикадин гьукуматдин закупкайрай комитетдин председателдин везифаяр тамамарзавай Жафар Гьажибекова ва райондин кьил Нариман Абдулмуталибова жуьреба-жуьре месэлайрай райондин агьалияр кьабулна. Мярекатда муниципальный райондин администрациядин кьилин заместителри, управленийрин ва отделрин руководителри, хуьрерин кавхайри ва СМИ-рин векилри иштиракна. Гьукуматдин векилдивай куьмек тӀалабунин гзаф пай рекьерин, экверин, газдин ва школайрин месэлайриз талукьбур тир. И месэлайрин гьакъиндай авай гьалар ачухайбурун арада Курхуьруьн кавха Радик Гаджалиев, Алкьвадрин, ЦӀийи Мамрачрин, Испикрин ва КӀахцугрин хуьруьн агьалийрин дестеяр авай. Жегьилрин месэлайрикай кьилди къачуртӀа, Кьасумхуьрел эцигзавай спорткомплексдин эцигунар яргъал аватуникай ва и карда аквадай куьмек гун райондин собранидин депутат Мегьамед Алиева тӀалабна. Спортдин месэлайрай куьмекдин гъил яргъи авунин мураддалди гуьруьшдиз кӀварчагърин тренер Альберт Межидов ва хсуси спортзал эцигнавай кьасумхуьруьнви ФатӀимат Къазиханова атанвай. Гьукуматдин комитетдин председателди йикъан гуьруьшдиз атанвай вири агьалийрихъ яб акална, абурун дерди-балайриз жавабар гана ва агьалийрин арзаяр Дагъустан Республикадин кьилел агакьардайдахъ инанмишна. Вичин нубатда муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова гьукуматдин закупкайрай комитетдин председателдивай райондай физвай шегьре рехъ Мамрач-Ташкапур капитальныйдаказ туькӀуьр хъувуниз куьмекар гун тӀалабна. Агьалияр кьабулайдалай гуьгъуьниз Жафар Гьажибекова чаз интервьюни гана. Добрый вечер, уважаемые жители Сулейман-Стальского района. Сегодня совместно с главой района Нариманом Шамсудиновичем мы провели приём граждан. В рамках этого приёма к нам очень много жителей обратилось с проблемами газификации, электрификации, с проблемами разбитых дорог, с проблемами, связанными с тем, что ваши школы находятся в очень, школы, детские сады в плачевном, в аварийном состоянии, и их необходимо срочно либо ремонтировать, либо строить новые школы. Все эти проблемы мы учли, зафиксировали и будем направлять в соответствующие инстанции, ведомства, для того, чтобы они эту информацию, для того, чтобы они отреагировали и приняли необходимые меры. В свою очередь глава района Нариман Шамсудинович поблагодарил нашего исполняющего обязанности главы республики Владимира Абдуалиевича с тем, что он дополнительно профинансировал, с тем, что он дополнительно оказал содействие в финансировании строительства школы в Эминхуьре, водовода, и на эти цели более 200 миллионов рублей было выделено дополнительно. Те жалобы, которые будут рассмотрены, мы на них дадим вам дополнительный ответ в течение месяца. Спасибо. КӀвалахдин йикъан эхирдай Махачкъаладай атанвай мугьман Алидхуьрел цӀийиз эцигзавай школадин майдандал хьана.